Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 13 tarík Me 2017 cónibaror hóbor. Mui Ru Azmi, Arkan Press Network Newsottú. Hóboror surki. Mongdur uttore Diyoltoli, Garator Bil, Waikkom zaga inor mazé negasom fulic ókkol goli goli Ruáingga ókkolore beca beci perecan gorát asé. Yengun Mengla Tomi mazé fosátor baade zetará fosát goijjé ítarallá wareng nalai diyé, duizon gireftaró goijjé hókumote. Bangladecor President Abdul Hamide Bormar embasidar loi hotábattá hoiyé dé héçe zur diyé Ruáingga refuji loi zaibo goilla. Mongdur doine Háñccurat Ali Tanjo de Andangor mazé giyé dé háilla negasom fulicor boroye Ruáingga alem ulama ókkolore dhakiyaré mitin uggúa goijjé. Bangladec Sitang Bodor gaçor mazé uggúa Ruáingga alem gaif ói giyé goi demak sóçonor zoriya. Íbar bafor ekkán aros, honó Ruáinggar nozorot foredde óile thíkana mutabek dahái dibolla. Arkan Press Network Newsottú hóboror tafsil. Mongdur uttore Diyoltoli, Waikkom ar Garator Bil fara inor mazé aijja bout din foijjonto óiye dé militari adde negasom ókkol goli goli Ruáingga ókkolore beca beci zulum gorát asé. Juma foitto gille kessú Ruáingga ókkol juma fori aigiyé goi, ar kessú Ruáingga ókkol mosjidor komfonor mazé accíl dé hítararé acanokot Luntingor dhai uggúa goliyaré guli tuli faiyar goriyaré baade héttu tin zonoré dóijjil. Lasottú ítarar sarang thu no buli hoiyaré arekbar ítararé ódede tararoré honó karwai no goré. Híya baade asóror nomaz foredde woktor mazé arekbar ódede Lunting goliyaré háñt añc zon foijjonto maincóre dóriyaré bogar aijjil. Híya baade ezon ezon cek gorí baade hítarattú kessúttu thiañ foicá ar kura gunari loiyé Garator Bilor sekengot aní baade, híya baade ódede tararé yó rehá goijjé. Hítara aiyé dé thaimor mazé hítarattú dhaiya dhaiya asé, éçe sarang asé buli hoiyaré endilla manúic ókkolore dóriyaré lasottú beijjoti mara dóra goriyaré éçe nái héng hoiyaré wafes zagói. Héndilla zulum ehón foijjonto gorát asé dé. Mogor hítarar dhaiya dhimma honnúa asé dé, hona asé dé, ki goijjé dé, ín kessú hoi no fare. Mogor híyanor bahana di am Ruáingga ókkolore zulum gorát asé. Ar giyé dé háilla mogorifor nomaz, yá baade ecár nomaz, honó kiyé mosjidot zaiyaré ada gorí no fare, sirif hítarar dhoore mara dóra gorér ar dóri nizar goijjé híyanolla buli. Rengunor thon Mingla Tomiyor mazé Musolman ókkol loiyaré ziín Ma Bata 9692 ókkol asé, hítara Musolman ókkoloré fosát gorí baade lasottú hókumote híyanoré ehón nozor diyé. Híya baade ziín fosát goijjé dé dhai ókkol asé héçe bútottu háñt zonolla foijjonto wareng bar goijjé dé yíano hóbor mutabek zana giyé. Yá baade giyé dé háilla hóraf duizon thóororé yó gireftar goijjé dé yíano zana giyé. Yá baade yó nofóroti thóoror dhai ókkole ar mikkátu zai zaiyaré ódede oinno oinno hotábattára loi ar oinno oinno endilla Bangladecor mazé accíl dé Bormar embasidare ahéri zargói dé woktor mazé Bangladecor President janab Abdul Hamid loiyaré hotábattára telifón loi hoódde woktor mazé ziín Bangladecor uore Bormar Ruáingga refuji ókkol asé híinoré wafes nizaibolla buliyaré hotábattára hoiyé. Ar híya baade Bormar de Bangladecor mazé ziín Ruáingga ókkol aijja bout bosór lotiyaré Bangladecor uore asé, híin beggún kanuni Bormar mazé wafes defeçaibolla zendilla Bangladecor torfóttu kucíc gorér, héndilla Bormar torfóttu yó kucíc goriyaré mamela yían furai dibolla buliyaré Bormar embasidororé hoiyé dé yían zana giyé. Zendilla yar agottú Bormar Prime Minister Sheikh Hasinaye hoiyé dé híyanor uore arekbar Bangladecor President janab Abdul Hamide yó hoiyé dé yían zana giyé. Giyé dé háilla Mongdur doine Ali Tanjo Háñcurata hoódde fara yíanor mazé zibá Bodu farar sekkemo asé íbaye kessú Ruáinggar alem ókkolore dhakiyaré mitin uggúa goijjé, ze mitinor mazé óiya noiya hotá ókkol hoiyaré ziín Ruáinggar alem ókkol asé ar Ruáinggar murubbi ókkol asé hítararé beca beci domki aró oinno oinno torika loiyaré hotábattára hoiyé. Héçe honó buniyad nái dé, honó Ruáingga ókkol híin loiyaré taalukat nái dé, ar honó zagar mazé héndilla mamela ókkol nái dé, híinoré hoónor motolob Ruáingga ókkole buijjé dé, iín tabbi ókkole óiya noiya lagai di baade aijja hítara añáráre dhakiyaré ekkán kanuni mitinor cókol banaiyaré iín hon mani muúntu zaiyaré iínor bahana di Ruáingga ókkolóre honó zulum goríbo né buli hoiyaré becá-becí dhorar. Yá baade Mongdut doine Annagor mazé ódode héndilla farar dhaidhor murubbi ókkol ar alem ulama ókkol dhakiyaré ódode sekke muiye héndilla hálot ókkol ítararé boyan goijjé. Sirif hítara Ruáingga ókkolóre hoibár moksód óilde, hítara hoódde híin sóiyi ar Ruáingga ókkolé híanoré eksep goríbolla, kobul goríbolla bóliyaré tarár torfóttu zur diyaré hoódde hén hoiyaré Ruáingga ókkolé mehsús gorér. Yá baade yó aró hoódde raitiyar thaimor mazé sót tati tuáñra góror bútore góliyo goi no noliyó, yá baade nomás sóore fori félaiyó hén hoiyaré mitinor mazé híin ó hoider, ziyánor motolob Ruáingga ókkolé buzedde, óiya noiya Bormar falok fuain ókkolé zendilla mone hoó héndilla ítararé hoódde híinor asór Ruáingga ókkolór uore gorédde hén hoiyaré tamam Ruáingga ókkolóre zanaiyé. Mongdur uttore Remmebil hoóde hé farar uggúa forénna fua zibár nam Moulovi Abdur Rahman, bafor nam Moulovi Abdul Mojid, Bangladecór Nila Darus Sunna madrasar mazé fonná foitto. Acanokor mazé híbar matár bring demak sóut óigiyoi de yíanolla bóliyaré Sitangor mazé nizor baf Moulovi Abdul Mojide dabai goittó ainné de woktór mazé giyói de buidbar din Sitang Boddar Gát hoóde yíanor mazé rud farabecor mazé háñzi giyé goi, ehón foijjonto tuwai nofar. Ziyánolla nizor baf Moulovi Abdul Mojid becá-becí perecanor mazé hár zagar mazé talac gorér mogor fa nozar. Ar honó uggúa Sitangor mazé asé de Ruáingga báiyainde zodiyaré ottú fothugan sai ar héndilla nozorot foijjé de óile nizor baf Moulovi Abdul Mojidor uggúa mobáil lombor diyé, híbar mazé mobáil lombor óilde 01997494198. Honó uggúa Ruáingga báiyor nozorot aiccé de óile híbar baforé tok foóñsai dibálla bóliyaré ekkán tamam Ruáingga ókkolóre aros goijjé. Hás gorí Bangladec Sitang elakar mazé asé de Ruáingga ókkolóre. Aijjar hóbor eddur. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.